Kiambo tekee no yeno onto no kambi wa Kongo jampetena. Ndizi biliako vava munalumbu kia unu munafu tulafunda ya matondo kwa mfumo mzambi ingeta. Ndizi tulafunda ya matondo kwa mfumo mzambi kadi liani mveni yaka enkailu wampoena inkailu kadilina. Mbaki kwa mfumo mzambi munaluaka mulumbu kia unu kia nana kia ngonde ya ovo ngonde ya mbangi mungu wao wa mafunda mole ni maku mole yevya uno lungi sidiaka mvumo si na mvukala ngina miao nginavu mvutu ilifunda ya matondo kwa mfumo Nzambi vanja zulu ya itoto ya onto no jete tanga vavancha ntango ya hii ya Nzambi kako kutu vananga nginavu muna mwela kamveni muna vintu kamveni muna ngolo muna nitu kamveni mvutu ilikaka funda ya matondo kadivoka yani konani diaka kena kavena dia kwa mkako kengudiko keseko ngudang kaziko ke senke ntoko olenda kutuvangila mananzambi ke kutuvangila ndina vumuno mvutu ilikaka funda ya matondo kadi ndonga to utuka kibena dia kama oyoko ndonga mpeto utuka mwamu lumbo kiaki bena vana mfulu za tupitalu ndina vomono kina vungina ingolo ndina yo vitu ambote mvutu ndika kafunda ya matondo kwa yani kadivoke yani konani dia yandi kaka ndina vomundu mbukia unu mtembelanga lutukulu lwame mvutu nditete funda ya matondo kwa mfumo Nzambi ndina vo mono wantu kaka ngimbi lilanga ngutukulu ya mbote unu mono mosi ikudi yingilila unu mono mosi ikudi yingilila kadilu utuku lwanuuni ngutukulu ya mbote ngutukulu ya mbote ngutukulu ya mbote madia masamba manga sengenena ngutukulu ya mbote Nzambi kanza kumuna Nzambi kanza kumuna Nzambi kanza kumuna madia masamba manga sengenena ngutukulu ya mbote ingeta ngutukulu ya mbote kwa mono mosiki kilo mulumbu kia unu lumbu kia kiese lumbu kikilo nginadila mo inye iunu kiaki dinavo mvutu ili kakafunda ya matondo kwa mfumo Nzambi kadivoka yani konani diaka voka yani konani diaka wankaka kenako yandi kaka ndinavo ndonga indio kele mna nzimbo mono isuka mikanti wantu benavo nzimbo ulolo kanti muntango yai nzimbo zao kezita lenda sumba vintu wauko nzimbo zao kezita lenda sumba moyo wauko kanti mono kinavo ndinayo vintu ndinayo moyo mvutu idiki kifunda ya matondo kwa mfumo Nzambi mulumbwetu utukulu lambote kwa mono mosi Nzambi ka mkudikila angadiaka mfumo ya ingi elumbu kiaki ya vutu kila diaka mfumo ya ingi ya mona tekolo ya mono wana tekolo ame ya simbo nti ya meno uivwa omunitu idinavo utukulu ya mbote kwa mono mosi Nzambi ka nsako muna diaka ntondele Kupana ngolo zingwe ndozi zikundote sanga zikupana ngolo kwikilwe kudimona nga kumeso ntima kufukuzuka